Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita ket impatulod. Ti paga managpailinged itinagan a Janet. Manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Gapo ta kayat ko ama ited dagiti kasapulan ti anak ko. Nagsakripisyo ak anagabroad. Upat atawan ti anak mi iti asawak idi nagabrodak. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Janet. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Kan, kumusta ngay, Janet? Nakasaritam ka diti asawam ijay Pilipinas? Saan pa'y nga rod, Luisa? Apay ngay? Diyak manam mo. Agriring mat ti cellphone na. Ngam no apay adi na sungbatan. Amangan no busy laang. Siguro ninanang laangan ti awagak. Wanan isulaangan ti pagdamagam. Anyat orasan. Agtrabaho tayo manen inton madamdama. Ay, wan nga rod, friend. Sapay la kumaata sungbatan ni nanang. Madanagan akmat ngaminan. Anya ti pagdandanagam aya. Madi nga rod ti tagtagainap ko iti rabi eh. Amangan no bannog mula ang dayta, gayam. No pa'y kasta, awagam lata ni Auntie Rosing. Tapno kumusta ti pamilyam. Hello, nanang. Kumusta kayo matandita? Kaasi ti apaw. Nasayat kami mat anak ko. Sinarungkaran nyo kaditi ang po ko yun no kumusta matan? No dado ba akat agsirip-sirip kami laagad iti paraangan da. Amumait. Adda ti abalayan medya balayaw. Sa bali mo ti ugali na daijay. Mapanyon to pasyaran no saan kayo abisi, nanang. Buludin nyo ta ipasyar nyo. Wan. Ibagam mga rod iti asawam. Tapno muna amapan kamay. Di namot nga rod sungbatan ti awag ko, nanang. Ang mga nubisi Day tatijak mo. No siyak tida kayo, mapangkailatan ijay balay da, nanang. Saan mo't adakas no kayat yu asarungkaran ti apo ko yu. Ipadas kung tumanen nga awagan ni Oscar inton madamdama. Oscar lakay. Nakaawag ka mat. Anya ti pakakumikumam aya. Di mo matsongsungbatan ti awag ko kan kaitay. Pasensya ka na. Busy ak namin. Ni Kalex ngay, mabalin ang makasaritak ti anak ta. Naturugan na. Sige, inton maminsan nga rudan. Sige. Naawanan ni Bagam. Agpakada akon, tani. Nagaluti maaramin dito eh. Mabiit lang ang Oscar. Api ka ni. Adda ka di parikot? Awan mat. Awan gaya. Kaano manin ngagpawit ka. Inton umay alawas. Awan pa'y ngamin sweldo mi. Sigurado kang awan parikot? Wait. Ala, agpakada ka rudan, tani. Anda pa'y aramidag. Awan gayam. Umay kanudanan ng kantatang dita. Sarungkaran dati apo ko da. Naala tayo matintisweldo tayo. Kaano ka nga agpawit, Luisa? Inton madamdama. Aglabaak pa'y man. O sige, agidan tanto nga rodan inton madamdama. Ag-grocery ka kadipay? Wen tapno addamanen maipawit ko at chocolate. Kan gumatangak iti abasto ni Kalex. Ay wen dagiti awan ijay Pinas tigatangam, friend. Wen friend, amok daytan. O sige, panawan ka pa'y nga rod taglabaak pa'y. Sige, agawa am taado pa'y tigatangak nga ipawit ko. Wen, di ka madanagan. Tabasit laang ti labak. Sige, agluto akmatan iti kanenta. Tapno saan ta maaldawan. Nanang, adda impawit ko akwarta. Kastamot tanggi package. Asinaw, tinakay panaganan na. Ni Oscar, nanang, binilin ko matkit di nga itad na ti para kada kayo. Ay, okay. Awan ti parikot dita, anak ko. Kahit sinarungkaran nyo kaditi apo ko yo?
may di Sabado. Ne, apaya kasta ti tono ti boses yun, nanang. Kasla damot parikot. Ay, kwa. Ay, awan matkit day, anak ko. Kaano ti panagawid mo, aya? Urayak amalpas ti kontratak ananang. Apay ka di? Awan matkit day. Nasaludsod ko laang. Sige. Agpakadak nga rudan. Awagan kayon tumanen no sa anak abisi. Friend, ti family picture yu man ang taigigamam. Mailiwak iti pamilyak, friend. Nabayag matan ti panagtrabaho ta dito abroad. Mano atawan matan ajak nakit-kita ti pamilyak. Di ka madanagan. Makatawan laangan kat malpasan ti kontrata ta. Si Kangay, anya ti planom. Irenyom ka di pa'y. Nasyak, saanan? Adamot ton urnong ko. Uray siyak, friend. Saan kon nga irenyo? Agawid aklangan ije Pinas, tapno makadwak ti pamilyak. Adamot ton urnong ko. Adamot ton balay mi. Umanay mo't siguro day di apang rugyan. Ay, wan. Mabalinan day ta, friend. Ay, agnegosyo mat ti planok, no agawid ak. Si kakadiday ta, anak ko. Pudno ka diti makit-kita. Tatang. Pudno ti makit-kita yo. Nagawid akon. Apay mo't adi mo yung pakpaka mo, agawid kagayam ita. Punata kayat kayo asorpresaan kininanang. Uray ti asawa. Di na amo nagawid ak tatang. Aya. Janet, anak ko. Nanang! Hey. Maarakop ka matlang. Ay, saan ka mo't siguro nga agsubli ijay abrodan niya? Saanan, tatang? Nasayaat nga raw no kasta anak ko. Saan kan amaya dayo iti pamilyam? Nang runa kini Kalex nga anak mau. Janet? Nagawid akon lakay. Kailiw kayo unayan iti anak na. Kaano pa nagawid ka? Idi kalman laang. Nagdiretso ak iti ayan dananang. Takayat kayo asorpresaan. Ha? Darling, manganan. Asino day chay? Kuha, Janet. Asino day chay kunak? Asino ti kasarsaritam, darling? Si Cathy. Juan, siyak nga ron. Siyak ti asawa ni Oscar. Katsika. Anya ti kayat asawan da ito, Oscar. Ti kunam kanyak. At lalaki ti asawa mi di abroad. Lalaki? Awanan ka itibain, Oscar. Nangyawid ka iti sabali a babae iti balay a nagbanugak. Sa dino ti ayan ni Kalex. Kayat ko ang makasarita ti anak ko. Saan nakakayat ang makasarita ti anak ta? Isa po manokan. Awanan ka itibain. Siyak pa iti papanawam iti mismo a balay ko. Kalex! Kalex, anak ko! Kalex, anak ko. Anya ti aramidam ditoy? Di ka kaya ta makita? Ni, apay kastamot nun. Nasaysayat no saan ka na nagawid? Naragrag sakti biyag mi diawan ka? Apay pailangan nagawid ka? At dan sa bali a pamilyam saan ka di? Anya, sa bali a pamilya. At dan sa bali nga asawa mi di abroad saan ka di? Insukat na kami kinitatang? Sana pod na dayta anak ko. Da kayo lang ang ti pamilya. Trabaho tiga po na no apay ang nagbayagak ijay abroad. Ulbud ka? Pumanaw kan? Di ka kaya ta makita? Nangagmumut siguro timbaga ti anak mo. Saan apod no ti bagbagan? Amom dayta, Oscar. Amom ang nagabrodak tapno maipatakder tayo dayto balay. Tapno maitad ko ti masapsapol ni Kalex. Siyak ti nagsakripisyo ang nagabrod.
Kat sika ti adda sa bali a pamilya na. Bumanaw kan. Nalawag mo timbaga ti anak mo. Agsubli akto, Oscar. Ilaban ko ti karbangak iti daytoy abalay. Kas tamutan iti anak ko. Tandaanam dayta. Apaya kas jay nanang. Apaya di yung imbagbaga kanyak. Amumi ti ugali ti asawam anak ko. No ibagamikan ka, sigurado nga ilibak na. Kas jay lang arudan ti katugangak. Babaero pa'y ti asawak. Ti jak kayat, kas labasol ko pa'y. Kaguran aklaunay ti anak ko. Panagkunak kat sinurwanda ni Calix, anak ko. Sana mabalin ti kastoy nanang. Saan ang mabalin aguraan nak ti anak ko? Gapula ang kadakwada. Nadalos ti konsensya. Nagabrudak para itinapintas ang masakbayan ti pamilya. Saan atap nagsapul iti sabali nga asawa. Saan pa'y anala daw ti amin, anak ko? Husto ka nanang. Saan pa'y anala daw ti amin? Ilaban ko ti karbangak. Isuda ti papanawak iti balay ang nagrigatak. Si Kamanan, anya pa lang aramidim nito'y. Pinapanaw ka lang arunan. Ni Calix ti gagarak. Saan kat asika? Awan ni Calix dito'y. Adda na panandakan lola na. Pastrakan nak, Oscar. Sana mabalin ti kasta ka panunutam. Siyak pa'y lang matisaktam. Nagpustol ti rupang. Saan ko ngayon patakder da ito'y abalay? Tapno adda pag naidan nyo iti babaim. Apay pa'y lang amin anagawid ka. Nagsapol ka kumay ti sabali at trabaho mi abroad ah. Ha? Kalpasan ti ado a sakripisyo para iti da ito'y a pamilya? Kasta ti bagam kanyak? Pumanaw ka no di mo kaya ti makanaman. Saan laang nga itati aldaw? Alaag ti para kanyak, Oscar. Papanawin kayo iti babaim iti da ito'y abalay. Agpatulong kadag iti masaknan. Jak ipalubos ada kayo iti babaim ti agnumar iti nagrigrigatak. Anya ti imbagan ni Oscar anak ko. Pumanaw da ka day iti balayaw. Agpatangken pa'y laang ti awanan paing. Kasano nga rudan day ta? Ipabarangay ko dagijay atat tao nanang. No kasampulan nga agpatulong kadagiti masaknan. Araminak. Gusto laang day ta anak ko. Ilaban mo ti karbangam. Ada kami kanitatang mo amang suportaken ka. Amumi adakkel ti laban mo. Gaputa kwartam tinaygatang itidaga anak kay patakderan ti balayaw. Agraman ti kwarta ana aramat tapno may patakder day ta balay. Agyamanak iti suportayo nanang. Awan ang yaman na anak ko. Ada kami akanayon dito'y para ken ka. Para kada kayaw iti apo ko may. Maawatak itan, no apay asaan akayat ti asawam, ken ti katugangam adito'y balay nga agnaed ni Calix, idi nagabrod ka. Kumusta ngay, friend? Nagsasarita kayo ija barangay hon? Inton bigat pa'y laang, friend. Ay, talaga mo't anapuskol ti panagrup-ro paday dyan nga Oscar. Naku nampay, friend. Ti anak mo ngay, nakasaritam ka di? Namnaminsan laang. Uray ti anak ko, kaguranak. No anyamot at imbagbaga dyan amana iti anak mo. Apay akas dyan mo't tan. Day tangarod, friend. Amangan no nyaramidan da ka iti istorya. Iso akas dyan ni Calix. Dinadaal da ka iti mismo nga anak mo. Kastamot ni atap ko, friend. Sana bali, agsasango kami to iti barangay hall. Alaag ti anak ko kadakwada. Agraman ti dagahken balay ko. Husto day ta, friend. Ilaban mo. One friend, talaga nga ilaban ko. Kamaudyanan na. Naalak matlangan ti balay ko, tatang. Kaano ngay apumanaw da? Inton umay alawas, tatang. Ayan ni Calix ngay. At da iti silid na. Maikawala siguro day jay. Di na pailang amin maawatan ti amin, tatang. Dumting tulat na day ta anak kao. Ituloy ulat ta ti counseling na. Wan, tatang. Kasapulan na day ta. Mariknak nga aging ga ita.
Ket nariribok pa'y laeng ti panunot na, gapo iti mapaspasamak kada kayaw. Mangan ka na nako. Sa anak pa mabisin? Naimas ti inlutok a pangaldawan tayo. Sa anak mabisin kunak lang aruden? O sige, inton madamdamalaangan amangan ta. Naladaw tayo ngamin anamigat. Iso siguro asaan ka pa'y amabisin. Mapanak iti ayan ni Lolo? Ay uwan awan mo't kit diti klasem ita. O sige, ibagam laang numabisin ka na, tamangida sarak iti kananta. Pemanawan. Kat di na pa'y sinumbatan ti salutsot ko. Ay, adayo lahat tatirit na ti anak ko kanyak. Ngam sa anak ama po kawan itinamnama. Aramidak ti amin tapno agsubli ti panagtalak ti anak ko kanyak. Gaputa dinadnail dagiti awanan baing. Ano sam ti anak mo? Ubing pa'y ngamin, di na maawatan ti mapaspasamak. Wala na. Adamot lang nagkurangak. Gaputa imbatik iti aman. Nagtalakaklaw na kini Oscar. Kas namatan iti katugangak. Jak impagarup akastoy ti aramidan da. Aywan gayam. Anya ti planom kada Oscar Kensol. Awanin bibiyang ko kadakwada nanang. Nawayada ang mga ramid iti kayat da. Saan mo ida nga idimanda? Saanan? Naalak matan ti balay kandangak. Kan kadwak matan ti anak ko. Jak kayat amasayang ti oras ko kadakwada. Ti balay yung ay. Jak nga rod ang munanang. Kasla kayat ko nga ilako. Tagpatakderak laangan iti baro. Ay katsikaman anak ko. Nuag-naad kami pa ijay. Amangan nuad-ad na asaan ang makamove on ni Kalex. Noan niya ti amom anasayat nga aramiden para kada kayo ka ni Alex. Iso ti aramidem anak ko. Agpanunot ka anaimbag. Iti kasta, saan ka may lawan? Kumusta mo ni Kalex, friend? Ongoing lahat ti counseling na, friend. Naimbag man, tay manugot nga agpa-counseling. One friend, no daduma, ni Lola na ti kadwana. Adda ka di mo't lang nagbaliwan na? Adamot kit di, friend. No kas na akasarsarita, saan matan nga to ti boses na. Saan akas idi ka awid ko. Ay, nakla at siguro itinapasamak. Iso akasta. Ano sam, friend? Maaklon nan tumatla ti amin. Adamot nagbaliwanan ti anak ko, tatang. Kasano anay bagamday ta? Saan matan nga to ti boses na no kas nangagsarsarita kami. Kan may sa, makisarita matan kanyak. Epektibo nga ro ti counseling na. Wan, tatang. Ay kat pagyamanan tayo iti Diyos day ta anak ko. Ayun gayam, tatang. Ada kasaritak abayar inton malam. No kasta, addan manggatang iti dagaken balayaw? Wan, tatang. Interesado ka no. Kat kayat na makita iti personal. Nasayaat nga rod no kasta. Wan, tatang. Ay wan gayam. Da Oscar ngay. Sa dino ti ayanda ita. Tinaudi adamag ko. Nagpasyudad da ka no. Diyak mo ano pod no. Awan pa'y ti kunana sa rungkaran na ti anak yaw. Wan nga rod, tatang. Awan bibiyang nakin ni Kalex. Napatiglaang ni Kalex kan kwa na. Gaputa agpaw-paw itak idi. Tadak nga rod iti sidong na. Tilaang kwartak tinapatag kadakwada. Kalex, mga nananak ko. Adapay klasem ita. Kumain, nanang. Agawaam tagigidan tayo kada lola kan lolong. Wan, nanang. 5 minutes laang. Okay. Mayat matan ti panakisarita ken ka ti anak mo. Wala nang. Ininutan nga agsubsubli tinasaya at apan nakilangan na kanya. No kasta ka nayawn o di nasayaat. Awanin ti pagparikutam. Pudno launay, tatang. Ken adamot din mako na a peace of mind ko. Gaputa saan na ko nakagura ti anak ko. Uray kas jay tinaramid ni Oscar kanya.
Makunak anaga sa taklat. Taadda ni Calix itibiyag ko. Pudno tanako naman ako. Naragsak ti biyag, no maurnos, ti saan niyo anag kinaawatan iti anak mo. Iti panaglabas dagiti aldaw, naalak manen ti panagtalek ti anak ko kanyak, Mr. Lonely. Numay papanmat iti asawak, awanen ti planok, amakisinubyan pa'y kankwana. Tuy pagayam mo, Janet. Agyaman ak pagayam Janet, iti daytoy apakasaritaam. Nagabrod ka para iti pamilyam. Ngem sabalimet tinararamid ti asawam. Aket ala, ipamaysam ti atensyon mo iti anak mo. Ikagumama pagadalen para iti nasayat a masakbayan na. Ket sapay la kumamet, tamakaamiris ti asawam katagbalbaliw. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti panakay drama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinge di tinagan a Janet. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Charlotte Lete Celo. Kaniti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito yung istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.